Каҫхи урамра халӑха кино курма йыхравлаҫҫӗ. Чӑвашкино студипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗ уҫӑ сывлӑшра фильмсен куравне йӗркелессине йӑлана кӗртрӗ. Шупашкар юбилейне халалланӑ уявсенче кӑна вӗсем темиҫе сеанс ирттерчӗҫ. Кирек ӑҫта та тухса ҫӳреме май паракан киномобиль халӑха пысӑк савӑнӑҫ кӳрет. Каҫхи урампа иртсе пыракан тултах фильм кӑтартнине курсан чарӑнмасӑр чӑтаймасть. Нумайӑшӗ ларсах кино курать. Каҫхине ӗҫ хыҫҫӑн уҫӑ сывлӑшра кино курма питӗ кӑмӑллӑ. Ҫанталӑкӗ те паян ӑшӑ. Ҫакӑн пек кино курма пурне те килӗшет тесе шутлатпӑр. Киносеанссем тӳлевсӗр, ҫавӑнпа та вӗсене хутшӑнакан яланах нумай. Шупашкар ҫуралнӑ кунне халалланӑ уявсен ярӑмӗнчи куравсем те халӑха ҫурҫӗр иртни икӗ сехетченех тытрӗҫ. Чӑваш кинора тӑрӑшакансем ҫак йӑлана тата кӑсӑкларах тӑвас тӗллевпе ытти культура учрежденийӗсемпе те тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Раҫҫей ялавӗн кунне халалланӑ уяв оперӑпа балет театрӗ умӗнче иртрӗ. Халӑха кино кӑтартнисӗр пуҫне паллӑ юрӑҫсем тата Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Тӗрлӗ уява халалланӑ кинокуравсем пирӗн йӑлана кӗчӗҫ. Чӑваш патшалӑх киностуди тӗрлӗ вырӑнта, уйра, вӑрманта, уҫӑ сывлӑшра, тӗрлӗ вӑхӑтра, ҫӗрле, каҫхине пӗр кӑтартатпӑр ҫак куравсене. Чӑваш кино куракан патне ырӑ тӗллевпе малашне те тухса ҫӳреме палӑртать. Халӗ вӗсен ку ӗҫе тума ҫӗнӗ киномобиль пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов.